Jadi hari ini Mang Egi mau mancing lagi. Ini untuk mancingnya Mang Egi di sekitaran Desa Paledah karena di daerah Rawacilatnya udah pada surut. Jadi Mang Egi di sini langsung aja nyari lokasi baru. Nah ini pakai lumut. Kebetulan hari ini lumutnya itu nggak bagus tuh. Pas dilempar juga lumutnya udah meler seperti itu karena mungkin efek dari lumut muda ya teman-teman. Nah ini Mang Egi udah dilempar, tadi ada pergerakan tapi sayang nggak kena. Ini dicoba dilempar lagi dan langsung ada pergerakan lagi. Tapi anehnya di sini ikan-ikan di sini cara makannya itu nggak langsung dibawa tenggelam, cuman diutik-utik doang teman-teman, tapi langsung setrek. Wih mantap, ini ikan pertama ya. Dilanjut lagi, kita dilempar lagi di titikan yang tadi. Nah ini kita tunggu dan langsung ada pergerakan lagi tapi sayang nggak kena. Gak selang lama Mang Condol sama Pusanggala pun datang. Lanjut Mang Egi lempar lagi umpannya di sebelah kiri karena Mang Egi bawa 2 joran. Nah kalau yang ini joran yang tadi dapat di sini tapi belum ada pergerakan. Nah di sini pas nengok joran yang satunya lagi kumpulnya sudah hilang. Ternyata sudah digeret sama ikan teman-teman. Ternyata setrek, wih mantap. Nah kalau yang ini mah kayaknya ikannya besar. Pas ditarik juga ternyata ikut narik ikannya tuh. Pas diangkat seperti ini ternyata ikannya sudah merah-merah teman. Wih mantap. Nah di sini kaget banget. Pas mau dilihatin ke kamera ikannya jatuh lagi. Untung saya kena. Aduh ada-ada saja kau ikan nggak mau diambil ya. Oke dilanjut lagi di titikan yang tadi dapat yang merah-merah. Nah di sini kita tunggu langsung ada pergerakan lagi dan coba perhatikan kumpulin sebelah kiri. Tapi sayang pas ada pergerakan itu ditarik nggak kena. Dan Mang Egi coba lagi karena mungkin ikannya udah ngumpul di rerumpunan ini. Mudah-mudahannya bener ini ikannya ya, ngumpul banyak di sini. Nah ini ada pergerakan lagi, pas ditarik ternyata setrek lagi. Wih tapi sayang banget di sini ternyata bukan setrek ikan jair tapi ikan anakan kating teman-teman tuh, kecantel lagi. Nah berhubung di sini waktunya udah sore, ditambah lagi lumutnya udah meler banget, susah buat dicantelin ke kail. Alhasil untuk mancing hari ini cuma dapet 2 ekor saja. Dilanjut lagi esok harinya Mang Egi mau mancing lagi ke daerah Manganti. Nah ini bareng Pusanggala dan Mang Gondrong. Nah sebelum mancing di sini Mang Egi sama yang lainnya itu mau nyari dulu lumut. Nah kebetulan Pusanggala yang nyari lumutnya karena Mang Emen dan Mang Condol udah berangkat duluan. Katanya mereka berangkatnya dari pagi. Nah aku dan yang lainnya mau nyusul. Nah ini udah di perjalanan dan udah sampai Bendungan Manganti. Tapi kita mancingnya bukan di bendungan, yaitu di rawa-rawa di daerah Manganti. Nah ini udah sampai di lokasi dan Mang Egi sama Pusanggala itu nyari mereka ya, nyari Mang Emen sama Mang Condol. Gak tahu mancingnya di sebelah mana. Pas ditelusuri ternyata mereka mancingnya di semak-semak rawa seperti ini. Tuh di sini juga rawanya masih rimbun seperti ini teman-teman. Nah ini Mang Egi lagi menuju lokasi tuh, menuju lokasi mancingnya ya. Di sini garung banget atau banyak banget itu rumput. Nah kalau kalian tahu ini lumpurnya itu ngambang di atas rawa. Saking banyaknya dan juga tebalnya jadi si rumputnya bisa diinjak meskipun harus ngembal-ngembal seperti ini. Nanti Mang Egi peragakan atau kasih tahu ya di sini nih. Ini lagi berjalan udah menelusuri. Ini saking tebalnya tadi bawahnya rawa tuh. Tuh kan rawa itu di bawahnya itu air teman-teman. Rawa cuman saking tebalnya jadi bisa diinjak teman-teman. Ini kalau salah melangkah aja bisa kecebur kita ya. Soalnya di sini dalam banget. Nah di sini aku dan Morpin Gondrong sama Pusanggala itu hati-hati jalannya soalnya takut nuin jeglongan, jadi takutnya kecemplung teman-teman. Karena lokasinya di tengah-tengah rawa, jadi kita harus antri untuk berjalan bergantian ya teman-teman. Soalnya takut kecemplung. Tuh Mang Gondrong juga pelan-pelan ya jalannya. Takutnya dia bawa barang-barang nanti kecemplung. Soalnya ngeri banget, ini baru pertama kali ke sini. Jadi di sini kita nggak tahu seluk-beluknya daerah rawa ini. Nah ini masih di perjalanan karena Mang Emen sama Mang Condolnya itu mancingnya di tengah-tengah rawa ini teman-teman. Soalnya hari ini targetnya ini ikan sepat siem teman-teman. Nah ini udah mau sampai di lokasi dan kita lagi jalan dulu dan semak-semaknya garung banget di sini teman-teman tuh. Mang Egi juga sampai susah buat jalan teman-teman. Harus hati-hati soalnya takut kecemplung. Nah ini Mang Egi udah tiba di lokasi dan di sini tanahnya ada tanahnya di sini nggak terlalu ngembal ya teman-teman. Nah ini lanjut lagi ke tengah-tengah lagi ke pelosok dan akhirnya sampai juga
di tempat mancingnya atau di lokasi mancingnya. Nah ini dia lokasi mancingnya di Teratean teman-teman. Tuh Mang Emen sama Mang Condol udah start dari pagi, tapi nggak tahu dapat apa belum ya teman-teman. Ini Mang Egi kasih lihat ya lokasi mancingnya. Katanya kalau mancing di sini kalau lagi panen ikannya mau makan, banyak banget ada ikannya itu rupa-rupa, ada spasium, jair dan juga bawal. Ini baru juga nyampe Mang Egi tuh, Mang Condol kegirangan sampai goyang-goyang seperti itu dapat ikan sepat teman-teman tuh. Itu biasa ngeledekin Mang Gondrong biasanya kalau seperti itu ya. Nah Mang Egi di sini singkat aja udah lempar umpannya dan coba perhatikan tuh kumpulnya masih diam-diam saja ya teman-teman. Nah karena di sini umpannya lumut jadi kita harus sabar. Dan selang gak lama tadi kameranya nggak dihidupin, ternyata langsung strike nih ikan target, ikan sepat siam teman-teman. Wih mantap tuh kan, ukurannya di sini sekitar 3 jari 4 jari ikan sepatnya, mantap. Nah ini nyampe siang ditungguin seperti ini, tapi ikannya nggak mau makan lagi teman-teman. Mungkin efek cuacanya panas banget ya, jadi ikan sepat siamnya itu nggak mau makan lagi kayaknya.